Nɛmɛ dee raan lɛr lɛr kä ni ti kɔn ti la Nuɛri. Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi jɛ di̱t tɛm bi kɔn liŋ. Lɛr ca lɛr walɛ kɛ cäŋ kä wäl rɛw kä pay dhiec, ruɔ̱n ki̱n ni da̱ŋ rɛw di jɛn da̱ŋ rɛw di dhiec. Ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ Kiir Mayardit, la SSPDF, kɛɛl kɛ kumɛ Uganda, ɛnɔ kɛ Rapid Support Force la kumɛ Sudan, la rebel ikɛn. Ca lat ɣöö kɛn cikɛ wä kä jiäk mir, kɛ mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ wa ci ko̱r cɛ rom ni mandan, lo ti na ko̱r, ɛn ko̱r ɛmɔ ɛ kam jiɛc in bo̱r, kɛ kumɛ UPDF, kɛ kumɛ SSPDF. Lo kɛn kumɛ da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti South Sudan People Defense Force, kɛ Uganda People Defense Force, kɛ jɛn RSF la Rapid Support Force, kumɛ rebel duŋ Sudan. Wa cikɛ riɛt mat, ci kɛn wä kä wec cɔal i̱ jiäk mir, payam ci kɛn wä yuan mac. Ca wä lat ɣöö ci jiɛc in bo̱r, ci kɛn respond lo ci ko̱r ɛmɔ cɛ rom kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Min banɛ kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, la tuɔɔk ni mindan kɛ run waŋ kɛ jɔw mi ca lat. Ca lat ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛn walɛ ca order ca jɛ ka̱m kɛ ni ti kɔn tin ti la ja̱a̱ŋ. Ca kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn bia wä ni kä jiäk mir. Bia wä kä jiäk mir, yɛn, bia jɔw rɛ̈t piny bä, bia wä kä Maker Buma, bia wä kä Guäŋ Buma, bia wä ni kä Malual Gawuth Payam. Malual Gawuth Payam, kɛn guäth diaal tɔ̱, do̱r diaal tɔ̱ kɛ dho̱r Nuɛri. Mɛn wä kɛn lɛ go̱o̱r luɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ, a duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn territory ni tɔ̱tɔ̱, dee kɛn kɔk kɛ pay kiɛ dee kɛn kɛ kɛp. Kɛ dee report mi jadid a kulɛ luc kä Kiir Mayardit jɛn dan tekɛ thi̱n. Kɛ gua̱th ëëdan jɔw ëë canɛ liŋ, ca lat gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ la kumɛ Kiir Mayardit, kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn ti la Nuɛr in kɔn mɛt kɛ jɛ kɛɛl cikɛ lo̱r Gatkuɔth ni mëëdan mëë ci lo̱r Gatkuɔth cɛ ruac, cɛ wä bi nɛ wänɛ kä Burɛbiɛy. Ɛnɔ kɔn diaal canɛ jɛ liŋ. Ɛ jɛn bi na wänɛ kä Burɛbiɛy, bi na wänɛ kä jiäk mir. Kɛn gua̱th kɛn diaal, kɛn bi kumɛ kɛ kɛp kɛn diaal. Bi kumɛ kɛ kɛp kä bi kumɛ bä kɛ ruac ɔnɛ. Cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat. Ɛn kumɛ nɛmɛ kumɛ ja̱a̱n duŋ mi ɛ normal kumɛ dee ŋa̱c ɛn ɣöö kumɛ tɛɛr tëë mi tɛɛr ni jɛ. But kumɛ nɛmɛ mi tɛɛr ɛ dayɛ mi näk ni Nuääri, näk ni gaat Nuääri. Näk ɛ kɛ chemical, näk ɛ kɛ mec di̱t. Nɛmɛ ciɛ kumɛ ca dee cɔl i̱ kumɛ. Kumɛ mi diɛɛr kɛ tik nɛn kɔn ruacɛ. Mi cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ leth kä ci nɛy rɛy kɛn ni kɛc. La lɛ la loc ɛ jɔk kɛ juak juak bikɛ strategy ni kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ nyɔk ɛ wä guic kiɛ dup ti kɔn dee kɛn ɛ tɔ approach kɛ jɛ. Mi yi̱k tekɛ nɛy ti bi kɛn kɛ jak ti bi mal bi kɛn ɛ bi lat nɔmɔ la tëë thi̱n. But kumɛ nɛmɛ mi ku display ni puɔ̱ny nɛy ti kɔn ti la civilian ni ɔ, lo näk ɛn pa̱nykiɛn, lo pek kɛn kɛ pek mi di̱i̱t mi kɛn ɛ näk. So nɔmɔ ciɛ kumɛ, nɔmɔ ni ɛ kumɛ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ, ciɛ kumɛ gɔaa. So jɔwdan can liŋ ɛn gɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ko̱rdan ci tuɔɔk, kam ji̱ jɛn bo̱r ɛn walɛ, kɛnɛ kumɛ SSPDF, kɛɛl kɛ kumɛ Uganda, kɛ RSF, la Rapid Support Force. Ŋot ɛ ka̱n full detail ka̱n ni nöŋ mi tëë ni ti la ji̱ buɔ̱ɔ̱ni, ni ci buɔ̱ɔ̱t ji̱ kä jɛn ko̱r ɛmɔ, walɛ ŋu cɔɔd ɛ la̱r ɛ ŋot ɛ ka̱n ni nöŋ. So dee yɛn ŋa̱ny jɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn walɛ kɛ cäŋ kä wäl rɛw kä pay dhiec cɛ tekɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kä tuɔɔk kɛ kui̱ jiäk mir, ɛ kɛn wä kɛn jiäk mir wä kɛn ɛ kɛp kɛn dee ni kumɛ. Ala dee ni Kiir Mayardit. A jɛn jɔwdan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn can cuɔ̱ŋ bum rɛy ri̱ŋ ni diaal ti ti tuɔɔk tini. Bia tɛm mal.